Hallo ihr Lieben, mein Name ist Gita. Herzlich willkommen beim gemeinsamen Bibellesen. Halo semua, nama saya Gita. Selamat datang dalam membaca Alkitab bersama. Heute lesen wir die Fortsetzung der Geschichte dem Zwillingsbruder Esau und Jakob. Hari ini kita akan membaca lanjutan cerita tentang saudara kembar Esau dan Jakob. Kon ihr euch noch erinnern, wie die Geschichte letzte Woche war? Apa kalian masih ingat ceritanya minggu lalu? Das macht nichts, wenn ihr vergessen habt. Ihr könnt das Video von letzter Woche nochmal angucken oder die Geschichte in der Bibel lesen. Tidak apa-apa kalau kalian lupa. Kalian bisa tonton videonya minggu lalu atau membaca ceritanya di Alkitab. Aber bevor wir beginnen, lasst uns zuerst gemeinsam beten. Sebelum kita mulai, mari kita berdoa bersama-sama. Wir falten unsere beiden Hände, kita lipat kedua tangan kita. Wir schließen unsere Augen, kita pejamkan mata kita. Lieber Gott, danke, dass wir von deinen Geschichten immer mehr erfahren. Terima kasih Tuhan, karena kami bisa lebih banyak mengenal firman-Mu. Öffne unsere Ohren und unser Herz, sodass wir verstehen, was du uns damit sagen willst. Bukalah telinga dan hati kami, agar kami mengerti isi firman-Mu. Bleib bitte bei uns und beschütze uns. Dampingi kami dan lindungilah kami. Danke Gott, in deinem Namen beten wir. Terima kasih Tuhan, di dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Der Erstgeburtssegen. Berkat untuk anak pertama. Ishak war alt geworden und konnte nichts mehr sehen. Ishak sudah tua dan tidak bisa melihat. Eines Tages rief er seinen ältesten Sohn Esau zu sich. Was ist, Vater? Fragte Esau. Ach, mein Sohn, ich bin alt und weiß nicht, wie lange ich noch lebe, sagte Ishak. Deshalb erfülle mir noch einen Wunsch. Nimm deinen Bogen und jage ein Stück Wild für mich. Du weißt ja, wie ich es gerne habe. Bereite es mir so zu und bring es her. Ich möchte davon essen, damit ich dir meinen Segen erteilen kann, bevor ich sterbe. Suatu hari, ia memanggil putra pertamanya Esau. Ada apa ayah? Tanya Esau. Putraku, aku sudah tua dan tidak tahu berapa lama lagi usiaku, kata Ishak. Maka itu, penuhilah permintaanku. Ambil panahmu dan pergilah berburu seekor hewan liar untukku. Masaklah makanan yang aku gemari dan bawalah kepadaku. Aku akan memakannya, lalu memberimu berkat sebelum aku mati. Seine Mutter Rebekka hatte das Gespräch der beiden belauscht. Ribka, ibunya, mendengar pembicaraan mereka berdua. Da rief sie Jakob herbei und erzählte ihm, was sie gehört hatte. Ia lalu memanggil Yakub anak keduanya dan menceritakan apa yang ia dengar. Jetzt, pass genau auf, was ich dir sage, forderte sie ihn auf. Lauf schnell zur Herde und such 2 schöne Ziegenböckchen aus. Ich bereite sie dann so zu, wie dein Vater es gern hat. Und du bringst ihm den Braten, damit er davon isst und dir vor seinem Tod den Segen gibt. Sekarang ikutilah perintahku, kata ibunya. Pergilah dan ambil 2 ekor anak kambing yang terbaik dari hewan ternak kita. Aku akan memasaknya menjadi makanan yang digemari ayahmu, sehingga ia memberikan berkatnya kepadamu sebelum ia mati. Aber Mutter, hast du denn nicht daran gedacht,
dass Esaus Haut behaart ist, aber meine ganz glatt. Wenn mein Vater mich berührt, merkt dann Unterschied. Der Betrug fliegt auf und verflucht mich, anstatt mich zu segnen. Rebekka aber ließ sich nicht beirren. Dann soll der Fluch mich treffen, erwiderte sie. Tapi ibu, apa engkau tidak ingat kalau tubuh Esau berbulu, sementara tubuhku tidak berbulu? Jika ayah menyentuhku, ia akan sadar telah ditipu dan akan mengutuk aku. Tetapi ibunya berkata, biar aku yang menanggung kutukan itu. Jetzt tu, was ich dir gesagt habe. Lakukan saja apa yang kuperintahkan. Jakob brachte sie und Rebekka bereitete ein schmackhaftes Essen zu, so wie Ishak es gern hatte. Lalu Yakub mengambil kambing-kambing itu, dan Ribka mengolahnya menjadi makanan yang enak seperti yang digemari Ishak. Sie nahm die besten Kleider Esaus und befahl Jakob, sie anzuziehen. Die Felle der Böckchen wickelte sie ihm um die Hände und um den glatten Hals. Ia juga mengambil baju Esau yang terbaik dan meminta Yakub untuk mengenakannya. Lalu ia memakaikan bulu kambing untuk menutupi tangan dan leher Yakub yang halus. Dan gab sie ihm den Braten und frisch gebackenes Brot. Lalu diberikannya makanan yang sudah diolahnya dan roti yang masih hangat kepada Yakub. Jakob ging damit zu seinem Vater und begrüßte ihn. Ishak fragte, wer ist da, Esau oder Jakob? Ich bin Esau, dein Erstgeborener, antwortete Jakob. Ich habe getan, worum du mich gebeten hast, Vater. Komm, setz dich auf und iss, damit du mir nachher den Segen geben kannst. Yakub mendatangi ayahnya dan mengucapkan salam. Ishak bertanya, siapakah engkau, Esau atau Yakub? Aku Esau, putra pertamamu, jawab Yakub. Aku sudah menjalankan yang kau inginkan, ayah. Mari duduklah dan makanlah, agar nanti engkau bisa memberiku berkat. Verwundert fragte Ishak, wie konntest du nur so schnell ein Stück Wild erlegen, mein Sohn? Der Herr, dein Gott, hat es mir über den Weg laufen lassen, erwiderte Jakob. Komm näher, ich will mich davon überzeugen, ob du wirklich mein Sohn Esau bist oder nicht, sagte der Vater. Ishak terkejut. Bagaimana bisa kau secepat ini berburu hewan liar, putraku? Karena Tuhan Allahmu memudahkan jalanku, ayah, jawab Yakub. Mendekatlah, supaya aku yakin apa kau benar putraku Esau, kata ayahnya. Jakob ging zu ihm hin und Ishak betastete ihn. Die Stimme ist zwar die von Jakob, aber den Händen nach ist es Esau. Doch vorher fragte er noch einmal nach. Bist du wirklich mein Sohn Esau? Ja, ich bin es, log Jakob. Dann gib mir das Essen, damit ich von dem Wild esse und dir den Segen gebe, sagte Ishak. Yakub mendekat dan Ishak menyentuhnya. Suaramu seperti Yakub, tetapi tanganmu seperti Esau. Sekali lagi ia bertanya, benarkah engkau putraku Esau? Benar, kata Yakub berbohong. Berikanlah makanan itu kepadaku supaya aku makan, lalu memberimu berkat, kata ayahnya. Dan bat Ishak, komm und küss mich, mein Sohn. Jakob ging zu ihm und küsste ihn. Als Ishak den Duft der Kleider roch, sprach er den Segen. Mein Sohn,
Deine Kleider tragen den Geruch der Felder, die der Herr mit Regen getränkt hat. Gott gebe dir viel Regen und mache dein Land fruchtbar. Getreide und Wein sollst du im Überfluss ernten. Viele Völker und Volksstämme sollen sich dir unterwerfen und dir dienen. Herrsche über deine Brüder, in Ehrfurcht müssen sie sich vor dir beugen. Verflucht sei, wer dir Böses wünscht, wer dir aber wohlgesinnt ist, soll gesegnet werden. Lalu Ishak berkata, "Kemarilah dan cium aku, putraku." Yakub mendekat dan mencium ayahnya. Ketika Ishak mencium aroma pakaian Yakub, diberkatilah putranya. Putraku, pakaianmu memiliki aroma padang yang diberkati Tuhan dengan hujan. Tuhan akan menyuburkan tanahmu, panen gandum dan anggurmu akan berlimpah-limpah. Bangsa-bangsa akan takluk kepadamu dan menjadi hambamu. Jadilah tuan atas saudara-saudaramu, dan anak-anak ibumu akan sujud kepadamu. Terkutuklah orang yang mengutukmu, dan diberkatilah orang yang memberkatimu. Da kam auch schon Esau von der Jagd zurück. Auch bereitete das Essen so zu, wie es sein Vater gerne aß, und brachte es ihm. Esau telah kembali dari berburu. Ia pun menyiapkan makanan yang digemari ayahnya dan menghidangkannya kepada ayahnya. Setz dich auf und iss von meinem Wild, Vater, damit du mir den Segen geben kannst, sagte er. Duduklah dan makanlah masakanku, ayah, sehingga engkau dapat memberiku berkat, kata Esau. Wer bist du denn? Fragte Ishak verwundert. Dein Sohn Esau, dein Erstgeborener, bekam er zur Antwort. Siapakah engkau? Tanya Ishak heran. Putramu Esau, anak pertamamu, jawab Esau. Da erschrak Ishak heftig. Aber gerade eben hat mir schon jemand gebratenes Wild zu essen gegeben. Ich habe alles gegessen und ihn gesegnet, bevor du kamst. Ich kann mein Wort nicht mehr rückgängig machen. Ishak sangat terkejut. Baru saja ada seseorang yang menghidangkan makanan kepadaku. Aku sudah memakannya sampai habis dan memberinya berkat sebelum engkau datang. Aku tidak bisa menarik kembali kata-kataku. Als Esau das hörte, schrie voll Bitterkeit laut auf. Setelah Esau mendengar itu, ia teriak penuh amarah. Bitte, Vater, segne mich doch auch, flehte er. Aber Ishak entgegnete, dein Bruder hat dich betrogen und den Segen gebracht. Aku mohon, ayah, berkati aku juga. Adikmu telah menipuku dan telah merampas berkat untukmu. Jetzt hat mich schon zum zweiten Mal überlistet. Zuerst hat sich meine Rechte als ältester Sohn erschlichen und jetzt bringt mich auch noch den Segen, der mir zusteht. Hast du denn keinen Segen mehr für mich übrig? Sekarang dia sudah 2 kali memperdayaiku. Pertama ia merampas hak kesulunganku, sekarang ia juga merampas berkatku. Apakah ayah tidak punya berkat lain untukku? Ishak antwortete, ich habe ihn zum Herrscher über dich gemacht und alle seine Stammesverwandten müssen ihm dienen. Getreide und Wein habe ich ihm versprochen. Was kann ich dir da noch geben, mein Sohn? Hast du wirklich nur diesen einen Segen, Vater? Segne doch mich auch. Er fing laut an zu weinen. Da versprach Ishak, dort, wo du wohnst, wird es zwar keine fruchtbaren Felder geben,
Kein Regen wird dein Land bewässern. Durch dein Schwert musst du dich ernähren, und deinem Bruder wirst du dienen. Doch eines Tages wirst du die Last von seinen Schultern nehmen. Ishak menjawab, "Sesungguhnya aku sudah mengangkatnya menjadi tuan di atas kamu, dan semua saudaranya akan menjadi hambanya. Gandum dan anggur sudah kujanjikan kepadanya. Apalagi yang dapat kuberikan untukmu, putraku?" "Hanya itukah berkat yang kau punya, ayah? Berkatilah aku juga," katanya sambil menangis keras. Lalu berkatalah Ishak, "Tempat kediamanmu tidak akan bertanah subur, tidak akan ada hujan yang membasahi tanahmu. Kau akan hidup dari pedangmu, dan kau akan menjadi hamba adikmu. Dan suatu hari, kamu akan bisa meringankan bebannya." Esau hasste Jakob, weil dieser ihn betrogen hatte. Nahm sich vor, schon bald wird man meinen Vater trauern. Wenn gestorben ist, dann bringe ich Jakob um. Esau membenci Yakub yang sudah menipunya. Tidak lama lagi, orang akan berduka jika ayah meninggal. Setelah itu aku akan membunuh Yakub, niatnya. Aber Rebekka erfuhr von seinem Plan und ließ Jakob zu sich rufen. "Pass auf, dein Bruder will sich an dir rächen und dich umbringen," flüsterte sie ihm zu. Ribka mendengar rencana Esau dan segera memanggil Yakub. "Kakakmu ingin membalas dendam dan membunuhmu. Darum befolge meinen Rat. Flieh nach Haran zu meinem Bruder Laban und bleib so lange dort, bis sich Esaus Zorn wieder gelegt hat. Wenn nicht mehr daran denkt, was du ihm angetan hast, schicke ich dir diese Nachricht. Du kannst zurückkommen. Schließlich will ich nicht beide Söhne an einem Tag verlieren." Pergilah ke Haran kepada saudara laki-lakiku Laban, dan tinggallah di sana sampai amarah Esau mereda. Jika ia sudah lupa dengan perbuatanmu, aku akan mengirimkanmu pesan bahwa kamu bisa pulang. Aku hanya tidak ingin kehilangan kedua putraku di hari yang sama. Diese Geschichte findet ihr in der Bibel im ersten Buch von Mose 27. Cerita ini dapat kalian temukan di Alkitab Kejadian 27. Von der Geschichte seht ihr, dass eine Lüge alles verschlimmern kann. Dari cerita ini kalian lihat bahwa satu kebohongan bisa merusak segalanya. Ishak der Vater war von seinem Sohn Jakob enttäuscht. Jakob wurde von seinem Bruder Esau gehasst. Musste sogar fliehen, sein Zuhause und seine Familie verlassen, sein Leben zu retten. Ishak sang ayah kecewa kepada Yakub putranya. Yakub juga dibenci oleh Esau kakaknya. Yakub juga harus melarikan diri, meninggalkan rumah dan keluarganya demi keselamatannya sendiri. Was wird aus Jakob? Wie geht die Geschichte weiter? Das erfahren wir nächste Woche. Apa yang akan terjadi dengan Yakub? Bagaimana kelanjutan ceritanya? Ayo kita cari tahu minggu depan. Bis dahin, bleib behütet und gesegnet. Kiranya Tuhan melindungi dan memberkati kita. Amin.